Lluvia, agua bendita. Agua bendita, agua lluvia y limpia. Ya aquí se limpió ya. Agua por todos lados. Qué bendición. Después de 3 meses sin caer una gota de agua. Era seco que estaba. Hártate de agua. Mi gente, estaba esperando este aguacero para bañarme, como que estaba quemando. Ya.